tepang iti tangatan. Inapalabas, imbaga ni Miguel ken ni Benji asaan dangag kabusor, ngem iti saan anagbayag. Kabayatan ti pannagnada Toro ken Miguel, pinaltugan ida ni Benji. Pinakamatan met ni Miguel ti bala ti kotsena, ngem naladawen ti amin. Iti mansyon, lantlanwen da Billy ken Don Braulio ti panaglibas da Jaime, ken dagiti da dumapay abalod, tapno kumapeng da iti grupo da. Napasamak nga rod ti jailbreak, ket baligi ang nakalibas da Jaime. Dagos aplinano da ti panagkarnap, ken panang hold up da iti bangko. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang iti tangatang. Serkan tayo dagiti da dumapay a probinsya. Tapno ang karnap, kan ag-hold up iti bangko. Nabibilang armas ti aramaten nyo. Tanong kas pangarigan at na mapasamak a bulilyaso, saan kayo basta maparmag? Lumaban kayo. Uwan, boss. Riribukan tayo ti pagilyan. Agwaras ti grupo tayo itinagdudu mga ili, tapno makapagtignay tayo anaimbag. Uwan, boss. Saan mat amay may sa lugar ti pangipaknyan nyo kadagiti lugan ang makarnapyo. Nawatam ti kay ko asawan, Billy. Uwan, boss. Nawatak. Good. Ala, Billy naman ay bag ni Jaime. Tapno awan ti mapasamak abulilyaso. Pile! Di nakisuro iti kayat ko diskarte. Siya, ti makamungag plano. Iti panag-hold up iti bangko. Anya. Kabisado, ti panagtakaw. Naglaka. Jaime, nalipatam sa amaten na makanawanak ni Don Braulio. Ha? Apay akas ta ti panagsasaom kanyak. Kwa. Nalipatak maten na si kagayam ti makanawan ni Don Braulio. Sure. Nairuamak kami ni Jay pagbaludan. Sakti are. Anya. Panipod na ibalodak. Sakti bigbigan dagiti balod. Boss. Jaime. Di uray damagam kadagiti kakadwa ka naglibas. Sakti busda. Kabutang dakdag iti mayor iti silda. Talagang nagraraman da iti ataw. Awan latat pa nagbalbaliw. Oh. Kita anak matlatan, my friend. Kay Leonard. Agraraman ka talaga, Jaime. Ala, Indon Rabi. Agtig na iti grupo tayo. Sa dino, ti papanan tayo, Bile. Intayagwanawan iti aglawlaw iti kabangi-banga ili. Adalan tayo ti kalsada. Ken, no kasano ti agbalin a diskarte tayo ag-hold up iti bangko. Kanya? Amom, Jaime. Diyak mawawatan ti likaw ti bitukam. Saan ang nagsusuro ti mapampanunot mo? Agsarsarita talaang. Inton kwan, kilat ang malipatam dagiti bagbagak. Kapay nga men, na malipatak dagiti bagbagam, Bile. Diyak amukan ka. Damagam di tabagim. Billy, nadugayam ng establishmento ti naipalawlaw iti targeta na bangko. Isungarot nga da tayo ditoy. Tapno adalan tayo anaimbag. No kasano ti panaglibas tayo. No kas pangarigan at dabulilyaso. Apay nga katawa ka, Jaime. Kapay nga, at ti panaglibas ti pampanunutam, Bile. Ti panunutam. No kasano tayo asarkan ti bangko. Anya. Ti tayo pa'y lanastrak ti bangko. Ngam na ita naglibas ti pampanunutam. Jaime. Naalakon. Tila daw ti aglawlaw ti bangko, Bili. No may panggap iti panaglibas ng bagbagam. Nalakalag na ita. Ti umuna nga ramitan tayo. Naskan, ti panagbaligi tayo amang hold up iti bangko. Awan, ti asino man nga agparnoay. Iti pakadlawan na iti otoridad. Limpyo man ang ti panunot ti Jaske. Ada para sipot tayo iti aglawlaw. Kano nagtibang ko. Iti kasta.
Nalakalangan, ti pa nang ipatungpal tayo iti amin. Peso, mayat. Anya? Sige. Siya akong ti look out. Tada kayong timang saraki ti bangko. Jaske. Tiyam mo kat aglay-layo ng ti kinasimbang ti panunot mo. Ngem agdiskarte ka manan. Apay manahan pili. Dagiti daduma ka kadwa tayo ti lookout. Saan kat asika? Kaya, Ne. mala. Dumag kayo iti bagak. Ta sigurado nga awan ti mapasama ka bulilyaso. Tukas pangarigan. Sirkan tayo, di tabang ko. Kumusta, Billy? Agtignay ka din, ti grupo nga hold up iti bangko? Madama pa lang ti panagplano mi, boss. Dakkel abang ko ti sirkan mi. Iso anas ken lang nga maplano anay bag. Ala, saya atin yung aron ti trabaho yo. Wow, magagaran ako ni ti daytang aramitin nyo. Riribukan tayo ti probinsya. Wan, boss. Nagado ita dagiti buyot tayo. Dagiti daduma. Ibaon ko iti sa bala lugar. Tapno agkarnap. Tanagan nyo ti tonggal garawyo. Tapno saan na makadlaw dagiti otoridad. Boss, naglaylon ti operasyon tayo iti panaglako iti droga. Iso saya atan mi ti panag-hold up. Di ka magsayang iti oras. Sige, ang sublikan iti ayan dagiti kakadwam. Ang plano kayo, anayimbang. Di kan sumurot kanyak, Toro. Ang mga namay sagmak ka lang iti papanak. Sa anak amay sagmak gayam. Ang damat bukod ko nga armas. Anya? Nalipatam ka din nga daintad mo kanyak apaltog iti. Ha? Nabayag nga induldulin ko ti paltog gayam. Inlimad ko anabayag kin ni Nana Amalia. Tapno dinak ungtan nga dagayam paltog nga induldulin ko. Ala. Mabalin ka sumurot kanyak. Ngam tanangam lang titigtignay mo. Diyak eta may raman ka iti posible ang mapasamak. Awan ti dadanagak. Tasika ti kadwa gayam. Di ka unayag talak. Saan nga amin nagundaway? Ket makaliklik tayo iti piligro. Iswa ka sa pulan lat tatinaan anay apanaganad. Miguel, sa dino ti papananyo ka ni Toro? Kaya't ni Toro ti sumurot kanyak iti balay ti may sa agayem. Di ka madanagan. Agsubli kami matlaang dito balay ni Nana Marcelina. Orayot ti panagsubliyo. Numabalin ako ma. Saan kayon ang pumampanaw pay? Saan kami matngagbayag iti papanan mi? Agawid kami matlaang. Kalpasan na makasaritak ti gayem ko. Ita, tadakan iti din nami kadanana Amalia. Pangaasim, tadi ka kuman pumampanaw. Althea. Diya ka muno kasanong ibagakan ka ti amin. Ngam panagkunak. Awan karbangak amang ibagakan ka iti pudno. Anya dayta? Nila ang Nana Amalia ti mangibaga iti amin, Miguel. Saan asyak? Althea. Napatay ka kanyag. Katjak kayat adumteng ti aldaw. Ama pasamak ti saan arumbang. Saan ka amaawatan? Ti pagbabawyam iti Odine. Ti pagbutbut ng ama pasamak. Kat no asino kada kayo ti mapukaw. Althea. Pangasim. Ilawlawag mo ti kayat mo asawan. Diyak maawatan. Narikat nga ibalikas. May salaang ti amok a solusyon da ito'y. Tapno maliklikam dagiti ibagbagak. Anya dayta? Isardeng montiar aramidem amangan anop kadagiti managdakdakas. Althea. Tapno sumardengan tiriribok iti biyag mo. Bayamon adagiti otoridad ti manganop kadagiti managdakdakas at tao. No sana ka tumulong kadagiti pan nakabagiti linteg. Awan ti mapasamak iti biyag ko. Inkeddang kon iti bagik. Aripugok dagiti managdakdakas. Aging gaasi bibiyagak. Anya. No adda dagiti managdakdakas akas kini Don Braulio. Addamat dagiti kas kanyak. Amang lapad iti kayat da nga aramiden.
Miguel, No kabalan da ti pumatay. Kabalak mat ti pumatay. Tapno mailintag ko lang ti madi nga aramid da. Miguel, saan ka di anapatigkan ka? Agluwa ka matan. Saan ka di anapatigkan ka, Miguel? Siyak laang ti makarikrik na iti kastoy. Alteya, napatag ka kanyak. Napatag ka unay. Apay nga rod ajak marik na dahita pa matag mo kanya. Siya kadilaang ti masaksakitan. Kanagpampanunot no anyan to ti mapasamak. Kalpasan da ito nga ar-aramidam. Alteya, Masiguradom nga tangada pagpatinggaan ti amin nga ar-aramidam. Kasanon, no napukaw aki ti biyak mo. Wano saan? Sika ti mapukaw ko. Ha? Saan nga amo ti pagpatinggaan ti biyak, Miguel? Saan nga amo? Anak ko, nagpaot ti panagsarita yo kan ni Althea. Nadlaw ko ti panagluana. nanang. Ti panagsen na ay, kat mangiparangarang iti panagdua-dua, kan pan nakariribok ti isip. Madlaw ko iti langham, ti panangiparipirip dagiti balikas ni Althea. Anak ka, Miguel. Dinak mapaglibakan. Awan ti agayat asaan a masakitan. Marinibukan ak nanang. Diyak amon no anya ti baga kada kayo. Narigat abaliksen ti ayat. No adda mangriribok iti kapanunutam. Kaya ta sa wenda ita. Saan ka pa'y anakasagana nga agayat? Nanang, Tati agayat. Addaan itinalimbong a kapanunutan. Saan abareng-bareng ni ayat? Nasken at tingitingam anaimbag. Tapno di ka agbabawi iti udina. nanang, Amok. Adamot kaimudingan ni Althea di tapuso. Mariknak dayta, anak ko. Gayam, kunak man no adda pa panantang itangal daw. Jaske, anya ka din ti mapaspasamak iti gayam ko. Nagadayo ti nakaiturungan ti matang na. Di naksapayin mangmangag. Hoy, gayam! Anya ka din ti mapaspasamak kan ka. si kamat gayam Toro. Itayak pa'y dito'y abay mo niya. Ibagamkit din si kamot gayam turo. Apay nga inasit ganak. Kunak man, no, da pa panantay tangal daw. Saan na matuloy? Anya? Sapay nakasagana akong itirangat. Toro, awan ti mapasamak arangat. Apay anagsinay ka. Nagliday ti rupam ita. Anya tinapasamak gayam. Pampanunutak dagiti imbaga kanyak dananang kan Althea. Toro! Umay ka man ditoy. Ni, ay ayabanak ni Nana Amalia. Yes, mother! Coming! Gayam, panawan ka ba ya? Aklonak. Husto launay ni nanang. Mariribo ka na kanayat. Gapot agar ari iti kaunggak ti manganup kadag iti managdakdakas. Malagip ko day dinena. Nakariknak met iti ayat kan kuana. Ngamjak in kang kano. Binaybay akday diyang ayat. Dagiti imbagbaga na idi kanyak.
Kat kasmatla ang kadagiti imbagbagan ni Althea kanyak. Anyang ata tirumbang nga ramidak. Tapno sana mapukaw ni Althea iti biyak ko. Napatag kanyak ni Althea. Napatagmat kanyak ti misyon ko. Anyang ata tirumbang nga ramidak. Nakatakder ni Althea iti tirasa. Nagadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Napigsa ti pulo iti angin iti ruwar. Ket mayang angin ti buhok ni Althea. Apay akas ito'y matantirik na kamangkit kita kan kuha na. Dajay. Nagtugaw kat nagdumog. Nasiputan na kamangkit kita kan kuha na. Miguel? Asitgak. Althea. Rabing, nga madda ka pala dito iti rasa. Kayat ko nga mintipuloy ti angin, Miguel. Sika, apay anak kariing kapailaang. Diyak makatorog. Nagado dagiti mang burburibor kanyak. Kasta ka di. Mabalin ka di nga tugaw ka iti abay ko? Ha? Agsarsarita ta, Miguel. Sige. Umasitig ka kanyag. Naglami istipuloy ti hangin. Malaminag. Sige, Althea. Kasta. Dagkat anak, Miguel. Insadag mo matanti walang iti abagak. Ara ko panak, Miguel. Ha? Alan. Ara ko panakon. Malaminak ka talaga. Sige, Althea. Aday ta. Bimarat ti bagi. Gapoy iti panangarakop mo kanya. Althea. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, ti uliway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang iti tangatang. Pinapalabas, imbagan ni Don Braulio ken ni Billy ariribukan dati probinsya babaan ti panagkarnap da ken panag-hold up da iti bangko. Nagpaliw nga rod da Billy iti aglawlaw ti target da a bangko. Iti sabali a bangir, kinasarita ni Althea ni Miguel, asaan ko man arumrumwarpay. Naibagapay ti balasang ti marikirik na na itinaud-udi. Nagpampanunot nga rod ni Miguel, gapo iti naibaga ti balasang ken ti inana. Isu asaan ang natuloy ti iruruarda kuma ken ni Toro. Nadanon ti rabii. Nasiputan ni Althea ako mitkita ken kuana ni Miguel. Isu a pinaasidag na daytoy. Itagagayem, dengganyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Umasitig ka kanya, Miguel. Naglamiis ti puloy ti angin. Malaminak. Sige, Althea. Kasta. Dagkat anak, Miguel. Althea. Insadag mo matanti ulam iti abagak. Miguel. Ara ko panak. Anya? Ara ko panakon. Malaminak ka talaga. Sige, Althea.
Atita, bimaran ti bagik. Gapo iti panangarakop mo kanya. Althea, Arako panakpay iti nairot, Miguel. Arako pan na. Oh my God! Anya ka din ti mapaspasamak. Inagkan ni Miguel ni Ma'am Althea. Diyak maaklon ti magkitak. Diyak maaklon. Pumanaw akong dito'y. Diyak kaya't amakita ti panaginagak da Miguel kan Ma'am Althea. Agsubli akong idisilid ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid kong kadakwada. Ala, mangan kayo na imbag, Miguel. Althea, adaw ti linutok apagarmusaran. wen, Nana Rosalia. Paborito ko yung luto yun, ah. Surun kon. Oh, gayam. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Apa di mo matan garawan ti makan di tapinggan mo? Awan ganas ko. Mangan kakit din, Toro. Masapatapay amapan iti pakanan. Sa anak nga may jepo kanan. Agsakitang inton madamdama. Anya? Agguri-gurak madamdama. Inusan, agsakit ti tiyan ko. Iso asa anak ama ka umay. Ay, ala, di yun ikaskaso ni Turaw, Ma'am Althea. Miguel, agpaspasugnod lang, dayta. Sa anak nga agpaspasugnod. Awan la tiganas ko amangan. Uray sa anak paikit din amang mangan ah. Tapno mataya kon. Anya? Uray mataya kon. Tawan mo't lang ti mangipatpatag kanyak. Tapmang manganan. Miguel, nakita ni Turaw ti panangagak mo kini Ma'am Althea idirabi ay. Iso nga agpaspasugnaw. Unay lakit din ti gayam ko, aya. Uray siyak, nakitak mo ti amin, Barok. Ay na, maragsakan nakgapo iti dayta. Ininutan a masursurom ti agayat. Nana Rosalia. Saan nga aglibak ti puso? Makitak iti lang am ti kinapudnom kini Ma'am Althea. Uray di mo ibalikas nga ay ayatam, mariknak dayta. Jack, ilibak ka na kayo, nanay. Wen, ay ayatak ni Althea. Sapay la kumatag na yung dayta marikrik na baraw. Agari kumadita pusom ti ayat. Kat ti maibagakan ka, di mo kumapaspasaktan ni Ma'am Althea. Gaputa impatag kunday nga ubing sipod pae. Nana, Naragsak ti agayat, Miguel. Nana Rosalia, agyaman naglaonay kan ka. Apay, ma'am. Anya ti pagyamanam kanyak. Ti kanayon apa nang bagbagam kanyak. Sinurot ko matdag iti bilin nyo. Ma'am, Inagkanak ni Miguel, edi rapi. Kat nariknak ti bara ni ayat. Amok ang nariknamat ni Miguel ti ayat ko ana. agyaman akmatkan ka, Ma'am Althea. Tadimngag ka kadagiti pamagbagak. Daytoyan ti supapak dagiti nabayagan asapsapulan ti pusom. Nanya, Uray saan ang maibalikas nga ay ayatom ti lalaki. Ngam babaan tinagpaydo mga agag. Ibalikas na tinabara nga ayat. Nana Rosalia, Ti agag tinapudno nga agayat ket awan ti kaasping na. Uray anya a klase ti dumteng a panubok iti biag. Kabailan adupiren ni ayat. Nana, naragsakag. Idi inarakop kan inagkanak iti bibig ni Miguel. Ma'am Althea, Diyak mailadawan tinariknak aragsak.
Kabayatan tilinangan mi iti day di akan ito. Gaputa ti kinalinangan mo a lalaki. Ket iso ti pudpud no nga ay atam. Oray anyapay ti mapaspasamak. Talaga asaan a mailaw-lawag ti kinadatdatlag ni ayat. Awan, tiyagtig na itidakas ka na kayo. Hindi yung kaya ti masakitan. Ala, yawat mo, amin ti kurta kanya. Kurta gam! Wan, sir! Kakadwa, lumarta yung dito bangko. Imot tayo nagitima ni Bob. Partigat tayo ti rumwar. Baligi ti naramid yung uping. Rineurewa kwarta ti datag yung kanya. Pulos nga awan tinapasamak a bolilyaso, boss. Intaray mi ti kwarta nga awan tilaped. Good. Imawag met kanya ti grupo ni Saddam. Ket nagbarligi na nagkarnap iti naduma-duma a kotse. Kasta ka di, boss? Wen, ket gapoy ti da ito pa nagbarligi yo. May kan kayo ti gulguna. Maragsakan lakit di dagiti kakadwa, boss. Nawadwad ti itad ko ken kwa na gulguna, Billy. Iswa sa pulam ni Jaime, takayat ko ang makasarita. Ken, iyawat ko ti kwarta, para ken kuana. My friend, kita lang, inyawatan nakitinagado ang kwarta ni Don Braulio. Kasta ko na itiragsak na, kapoy iti pa nagbaligi tayo nag-hold up iti bangko. Urang tinyawat ni Don Braulio kanya katangdan ko anak uldap. Iso nga ibingayan nakmat itintad na kan ka. Anya? Agpapada tayo lang nga nagtrabaho. Samay sa? Diyak kaya ti pangadang ni Don Braulio. Anya ti, kayat mo asawan, my friend. Siyak, ti makannawan na. Iso arumbang kuma asyak lang ti kanay ti dakkel agong ko na. My friend, nalipatam ka din, nasyak ti nagplano. No kasano asar kan ti bangko. Iso nga dakar banga ka, may kaniti dakkel agatad. Bad trip. Agridam ka, Bile. Ka mga ano syaktong ti agbali ng makanawan ni Don Braulio. Syaktan! Diyak magustuhan ti naramid ni Don Braulio. Dakdakkel nga amang tinted na agatad ka ni Jaime. Idin to tagpapada kami ang nagrigat anang sarak iti bangko. Madlaw-launay nga dapapaboran na. Diyak mo't magustuhan ti imbaga kanyak ni Jaime itay. Ngayon ti pagbalinan na makanawan ni Don Braulio. Magsigarilyo aklangan. Kalpasan na. At daramidak asa na magustuhan ni Don Braulio. Limod apag ipapasak. Kapoy ti naramid na. Ibusak lang ti sigaryok. Patsek apag babawian ni Don Braulio ti amin. Pagbabawian na. Ay, Althea. Nasaya tapin masyar ka man nandito'y paraiso. Juan Billy. Kayat ko tinalami sa pulod yan. Iso analagip ko ti umay. Apag iso din tang ni Althea nito'y haibang. Ibagakan ko na ti kinapod na. Nabaulin ka. Apay? Adalasim ka niti isip ko. Kat patsyag apakaragsakan ti bagkan ka. Anya ti bagam ka. May panggap iti paraiso. Ken, titaduma kinabaknang ni Don Braulio. Sana dito ti pangibagakan ka. Ado ti makakita ka data. Sumurot ka kanyak, Althea. Anya nga itiraramidan ni Althea dito'y hideout. Kan, apay, nagmayat ti pa nagsarita dakin ni Billy. So magmamanula nga bulan ti kaawan ko. Hindi po iti pan nakaibalod ko. Madundag iti jak amo mapaspasamak. Adda nga tan nagkinawatan da Billy kan Althea. Nayjay, nagturong da iti nalingad da paset ti hideout.
Inasayat. Paliiwag ida. Parang nga da milagro nga ramidan da. Ang sasaon ka iti pudno. Adakan ka. O di ka mamati ka dagiti bagbaga. Saan ani Don Braulio ti agtagi kwa iti paraiso? Agum ni Don Braulio. Saan lang ati paraiso ti inaguman na? Ludikat dagiti pay sa nikwa, tinasingad agayem na idi. Asino ti dakta kamatom agayam ni Ninong Braulio. Ibagam kumakanya. Ibagakan ka ti pudno, ngagtagi ko iti paraiso. Awan sa bali. Nuditi. Hili! Oh, anya tararamidom dito'y Jaime? Ha? Diyak lang pagarop. Dagaya man nagkinaawatan nyo kiniwaw siksik. Anya, Umanaw ka man. Napatag ti pagsaritaan ni Kanyaltaya. Mabaling ka di amamuan. Noon niya ti pagsarasaritaan nyo, bile. Umay ka kidin Altaya. Panawan tanda tayo tao. Sa dinong ay ti papanan nyo. Bile! Diyos kay, pinanawan daklatan dagiti awanan bang. Mati, di nagparig na kanya. Agdan sa sa balya pang panggapin ni Billy nga ramidan. Naliwag, di awanan bang. Kasta tinapaliw mo ni Billy, Jaime. Un boss, kasla na pataglaw na iti pagsarsaritaan dadwa. Anya pa iti sa balya na paliw mo kadakwada. Napasigda iti tunggal may sangag sarita. Boss, impagarup ko pa yan. Yada nagkinawatan da. Anya? Hindi masidaga kadakwada. Kalaat, nagsardang ti panagsarita da, kat pinanawan da. Panagkunak. Binaliwan da ti nagsarita, iti sa balya pasit ti paraiso. Itamampay, nakisarita itinapawt ni Althea kan ni Billy. Rumbang lang nga pagduaduan ti kasi adjar ni Althea. Nga puta ka busbusor na ni Billy. Boss, Isuwasan nagagangay ti panagsarita da itinapawt. Jaime, boss, paliiw mi da. di ka madanagan, boss. Noanya man ti mapaliw ko. Ibaga kadagos. Ano? Agsublikan iti paraiso nga ayan ita ni Althea. Kinapudno na, boss. Nakapanahon ni Althea iti hideout. Tsak matanam mo, noanya dagiti nagsaritaan da. Anya? Sana nga rodan nga agbayag, boss. Aramidag matibilin mo. Amang paliiw kadakwada. Sa dino pinagkapwa mo na. Yan na kaya kas lapat paliwan mo. Apay kumamata, paliiwan ka nga, my friend. Pagdala ng ibaunan kanyak ni Don Braulio, iji mansyon. So, na pa nakijay. Ay may jak magustuhan ti panatibiyang mo kada kami nagsarsarita ka ni Althea. Si kamat, my friend. Kailiw ko lang, matday jay ah. Wow, sikse. Nabayag nga men, nadyak nakikita. Mapalakin ka. Na makasarsarita mo ni tinapaot. Naglapa na ni Althea. Tayad iti abay na. Nasayop ko pa iti ayamom, ti shampoo iti buhok na. Di mo paggarte man ni Althea. Siya ti makalaban mo at dadakas nga kami ng pa. My friend, sana ka na yan iti kalman. Amok ti panggap mo kini Althea. Sana ka makirinrin na bakan ka, Jaime. Luad na dito ni Althea. Adaywam. Kanya, Nalawag ti kinunakan ka. Adaywam ni Althea luad na dito hideout. Daawatam. Asidik ka niti bagbagakan ka na Lawa Resort, Althea. Di. Apay nga aramidam kanya ti kastoy. Kalati pa nagbalik ti amin. Gaputa kayat ko ti makatulong kan ka. Apa man na makadanon tayo ti resort.
ibagakan ka ti amin apalimod ni Don Braulio. Anya. Pakita iti kinaimbag ni Altea. Tapno sana mabulilyaso ti panggap ko nga aramidan kan ko na. Billy, adayo ka di tinalawa a resort. Asidagtan. Di ka madanagan. Siyak ti makaamukan ka. Anya ti pangpanggapan niya aramidan ni Billy ken ni Althea. Gagayem, ti uliway na denggem ti umadanin na paggibusan ti nobela tayo anapauluan. Tagpang, iti tangatang. Nobela ni Sagani Yalong Bolliser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Repotazo. Computer Recording Technician Mark Molag. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Tepang iti tangatang.